Bonjour, je m'appelle Kushal. Je suis le gérant de Burger Mania Rose-Hill. Burger Mania, c'est un burger joint qui est situé à Rose-Hill, dans chemin Edward VII, près de ATM Buckingham. Nou spesialite, se bann burger e bann crispy tenders. Donk, nou ena bann burger kom mexicaine, arabienne, cubanos, italienne et romaine. Notre best-seller ladan, se mexicaine e romaine. Mexicaine la konsider enn sos dou e for, e romaine konsider enn sos de moutard. Alor, pou bann klian ki pe vinn Burger Mania pou lapremier fwa, mo ti pou dir zot swazir ant romaine ou mexicaine. Pou bann ki kontan manz for, mo ti pou dir zot swazir mexicaine, e ki pa tro kontan for, mo ti pou dir zot swazir enn romaine. Alor, Burger Mania ti ouver an 2022 à Saint-Paul. Mais maintenant, nous sommes plus à Saint-Paul. On a deux outlets, un à Rose-Hill et un à Vacoas. Met pli pou lanfaz lor kote satisfaksion nou bann klian ek kalite nou bann prodwi. Isi, Burger Mania, si ou vinn isi, zame ou gagn ti dipin. A tou mo bann klian ki fidel, mersi boukou pou soutenir nou. Mersi pou zot bann mesaz ki zot inn anvway nou, ki inn fer nou lekip bien plezir. Alor, tou bann seki pankor gout Burger Mania, zot kapav vinn get nou isi a Burger Mania Rose-Hill e a Burger Mania Bonne Terre e pran zot komann par Coop, takeaway, mem sir plas, ninport ki zafer zot bizin, zot kapav vinn Burger Mania pou gout nou burger.